Bann kamarad, bonzour. Depi 1993, Lenasion Zini finn proklam le 15 me Zourne Internasional de Fami, afin ki nou reflesi lor sa selil de baz de lasosiete ki lafami. Efektivman, si lasosiete ti enn lakaz, sak fami ti pou enn blok dan sa lakaz la. Pareyman, si Lil Moris ti enn batiman, nou ti pou ena 360 000 blok dan sa batiman la, ke son le 360 000 fami morisienn ki konstitie de 1 300 000 personn ki nou ete. Donk, nou bizin, pareyman kouma nou asire ki enn lakaz solid an fezan enn bonn fondasion, an alignan le blok kouma nou bizin, an metan de kolonn solid, an krepisan nou blok, nou bizin osi asire ki nou met enn zoli fondasion pou nou bann blok familial, ki nou fond li sir lamour, sir le dialog, sir laresponsabilite, ki nou poz nou bann blok, nou krepi li avek boukou de responsabilite, ki nou met bann zoli kolonn, bann kolonn legal kot bizin, bann kolonn de lamour, bann kolonn di dialog, bann kolonn di konba kont tou le fleo pou protez nou bann blok familial. Ena anviron 33 000 blok familial dan Moris ki soufer de sa gran problem ki nou apel lapovrete la. Sa osi, nou bizin adres sa. Bann siklonn ki pe abat lor nou batiman familial, ke Lil Moris an antier, lor nou sosiete, lor nou bann blok familial, sa bann siklonn la, li apel lalkolism. Eski ou kone ki nou bann fami konsom anviron 56 milion de lit dalkol par an? E ke se enn konsomasion ase banalize, parski ena mem bann personn ki ena mwin de 18 an ki konsom de lalkol. Nou bizin fer atansion. Pa dir napa konsom lalkol, me bizin kone kan, ki laz ou ena e kouma ou konsom lalkol. Napa bwar, apre ou kontign, ou pou al touy dimoun lor lari. Ena enn mwayenn de 140 fami ki detrir atraver lezaksidan de larout toulezan. Napa bliye sa. Ena osi le fleo de latoksikomani. 20 000 personn de diferan blok familial servi bann drog dir dan Moris. Li tre, tre grav seki pe arive. E osi, ena bann lezot form de drog ki pe detrir nou fami. Ena osi, dotr par, enn lot kalite fleo ki pe get nou bann fami. Se lindiferans ant bann manm de lafami mem. Se lefet ki sakenn repliye lor limem, trap so telefonn portab, plito koz ar telefonn portab. Kitfwa zot dan mem lakaz, ou pe kominik ek zot bann manm dan mem lakaz atraver WhatsApp ou pa atraver Facebook. Ou krwar kapav sa? Nou kapav viv dan enn kontradiksion parey? E sir se, mo ti pou bien kontan soulign sa pouvwar ki nou ena dan nou lakaz la, sa zouti ki nou ena dan nou lakaz la, ki kapav rasanble nou, tou bann manm de lamem fami. Sa zouti la, li apel latab a manze. E sa, li enn zouti ki nou bizin servi bien souvan, osi souvan ke posib, petet mem toulezour. Se otour de latab a manze ki nou favoriz dialog, ki nou favoriz dialog atraver enn aktivite ki vital pou nou. Manze ki inportan, si nou pa manze, nou mor. E si nou pa dialoge osi, nou mor. Mem si, kouma dir, nou pa mor toutswit ou dan le zour a venir, me in the long term, ena kiksoz ki mor dan lafami. Si pena dialog, si pena lamour. E sa, li kapav konstrir otour de latab a manze. Donk, a lokazion de sa zourne de lafami la, mo swet zot tou de bon moman otour de latab a manze, ki zot solidifie zot fami, ki zot fami beni e ki nou sosiete morisienn sorti la gagnan. Mersi e bonn fet de lafami.